Күгәрсен районының Тәвәккән авыл хужалыгы майлы культураның өлгөргән өлешен яхшы көндәр торганда алып бетергән ниятләй. Әлеге көндә көнбагышты урып ейеү эшендә 4 комбайн йөрий. Улар өлгерә алмаһа, ярдәмгә тагы икәүҙе сығарабыҙ, ди хужалыҡтың баш агрономы Азамат Хисмәтуллин. Безнең Тәвәккән предприятиеһендә был гибрид генезис сәсәбез. Шуға семенаһын ушуны һатып алдык. Байыр группаһынан 1 пагонометрга 6 штук сәстек. Шул үҙебеҙҙең сеялка кинза менән сәстек. Мына был майданда 760 гектар майданында бөтөн технология соблюдать итеп сәстек инде, мотор итеп. Тәүҙә тырматтык, шуның культивация яһанык, шуның сәсеп гербицид 1-1 евролайтик менән һиптердек, бер тапҡыр ғына. Ул һиптергәндә тоже мотор итеп һиптерәбеҙ, беҙ төнлә һиптерәбеҙ, гел төнлә генә эшләйбеҙ. Гербицид осоп китә бит инде ул. Быйыл ныҡ ҡырыҫ йыл булды. Йылда ни булды? Эҫе булды, ҡоролоҡ булды. Шуға был ҡомбағышлар беҙҙе ныҡ поддержать итә, был нигә үҙебеҙҙең запланированный мына шул нигә финансовыйға, дальнейшем үҙебеҙгә үҫергә һәйбәт булыр дип уйлайбыҙ. Әйтергә кәрәк, хужалыҡта гектар ҡеүәте урындары менән 30 центнерға барып еткән. Район буйынса уртаса күрһәткес майданынан 20-25 центнер тәшкил итә. Баҫыу өҫтөнән һуғарылған уңышты йөк машиналарында иген киптереү комплексына ташыйҙар. Унда техник культура таҙартыла, киптерелә һәм махсус көнбағыш һаҡлау базаларына оҙатыла. Комплекс майданында техника 1 минутҡа ла туҡтамай. Иртә таңдан кискә ҡәҙәре эште гөрләтәбеҙ, ди хужалыҡтың Волосновка бүлексәһе бригадиры Илдар Нафиҡов. Яландан килгән ҡомбағышты таҙартырға, шунда китереп бушатабыҙ ямға. Ямдан нури күтәрелә транспортер менән. Шунда таҙартыла ла беренсе сортҡа бүленә. Аны хөкүмәткә татырға. Шунан икенсе бункерда икенсе сорт, өсөнсө сорт бит инде. Икенсе сорты китә фуражный складҡа. Өсөнсө сорты уже сүпкә түгәбеҙ инде, ямға түгәбеҙ. Погода беҙгә эшләй пока. Һыуыраҡ ваҡытта мына комбайндар менән үткәрәбеҙ, повтор үткәрәбеҙ комбайндар менән, чтобы ерләтеп, нормальный состояниеға еткереп оҙатабыҙ хөкүмәткә. Шуңа 2 комбайн ҡуйҙыҡ бит инде. Мында зафта параллель эшләп тора инде. Основной заф эшләй, параллельный комбайндар эшләй. Башлар ташый, көндә 5-6 машина ебәрәбеҙ. Воскресеньянан 3 машина йөрөй беҙҙең частниклар. Шунан Ермолаевский элеваторҙан КамАЗдар килеп тора, саҡырып торабыҙ, таҙартҡан игенде ҡомбағышты оҙатып торабыҙ. Күндә нисә тонна? Һәр бере 25 тонна алғанда ла 6 КамАЗ китә бит инде. Считай, мына 150 тонна китә, регулярно 150 тонна китеп тора хөкүмәткә.